Hai Sobat Lentera, Tera News kembali hadir menyapa Anda dengan membawakan sederet informasi terhangat dan inspiratif bersama saya Catherine Ellison. Inilah Tera News selengkapnya. Kita awali Tera News dari California, Amerika Serikat. Korban tewas bertambah dalam kebakaran hutan di California, di mana akibat kebakaran hebat ini kerugian material akibat kebakaran ini hingga saat ini masih belum dipastikan. Tetapi dari beberapa info yang memproyeksikan bahwa jumlah kerugian akibat kebakaran ini bisa mencapai hingga 150 miliar dolar atau setara 2.000 triliun rupiah. Pasangan Simran dan Ishan adalah pemandu wisata di Los Angeles, negara bagian California. Mei tahun lalu, keduanya merekam permukiman mewah dan kawasan belanja high-end di Pacific Palisades dengan kamera 360 derajat. Rekaman itu kini disandingkan dengan kondisi Pacific Palisades sekarang setelah diterjang kebakaran besar awal Januari. We woke up this morning in Los Angeles to see that potentially 10,000 homes or more have burned in the Pacific Palisades area. It looks like a warscape here. Total kerugian masih belum bisa dipastikan. Usually this time of year they're seeing a fair amount of rain in California. It's their rainiest time of the year. The fact that we haven't seen rain means that when these winds occur, they do create a pretty conducive environment for wildfire. Bank investasi RBC Capital Markets memperkirakan total kerugian terasuransi bisa mencapai hingga 20 miliar dolar atau 326 triliun rupiah. Perkiraan serupa diungkapkan Bank Wells Fargo. Meski jumlah kerugian total bisa 3 kali lipat. Sementara konsultan pemantau cuaca AccuWeather memiliki proyeksi jauh lebih besar. $135 to $150 billion in total damage and economic loss, a truly staggering number. Of course, we're looking at things like the amount of insured damage that's occurred and uninsured damage, but far beyond that, we're considering things like disruptions to commerce, the cost of job losses, businesses that may never reopen in the affected areas. Kebakaran hutan dahsyat di California terjadi tak lama setelah badai salju kuat melanda sebagian Amerika Serikat dari bagian barat tengah hingga ke pantai timur termasuk ibu kota AS Washington DC disusul dengan badai salju yang melanda sebagian wilayah selatan Amerika termasuk Texas dan Georgia. Having such a destructive hurricane season, a very destructive tornado season with lots of tornadoes across the United States, and now just a few days into 2025, a significant historic disaster in terms of wildfire across Southern California. AccuWeather memperkirakan kebakaran hutan bisa mengikis produk domestik bruto California sebesar 4%. Bencana beruntun juga menekan PDB Amerika Serikat. Total damage and economic loss from the major disasters in the last 12 months, when you sum up all the estimates that we have presented, that comes to a total of $606 to $674 billion. So almost $750 billion. Said another way, about 2.5% of the United States average annual gross domestic product. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Kita ke informasi selanjutnya, pusat-pusat bantuan kebakaran Los Angeles dan sekitar saat ini ternyata tidak hanya menerima sumbangan untuk warga tapi juga peliharaan yang tidak bisa mengungsi bersama pemiliknya. Dan karena banyaknya sumbangan makanan dan barang menyebabkan sejumlah posko seperti Pasadena Convention Center kewalahan dan minta alternatif berupa donasi uang. Daniela kehilangan semuanya, kecuali baju di badan dan kucing-kucingnya akibat kebakaran Ethan. Apartemen kakaknya juga hangus terbakar. Rumah ayahnya pun belum ketahuan nasibnya. The whole backyard caught on fire. He's still fighting many fires. They're up there. There's SWAT. There's police people. Unfortunately, his neighborhood is experiencing an extreme amount of looting. So that's another concern as well. Semua orang di antrian ini kehilangan tempat tinggal. Mereka antri untuk bantuan tunai dari LSM California Fire Foundation. Remaja 19 tahun ini, seluruh blok sekitar rumahnya habis terbakar. I've grown up there since I was 7 years old. Grew up there, with a group of like six or seven boys that were all around each other's ages. We're
we consider each other a family, and to just see the entire block that we grew up playing on, you know, hanging out. High school didn't tear us apart, college didn't tear us apart. Seems like the fire is the only thing that, you know, could disperse the block. Pemerintah, pihak swasta, dan organisasi nirlaba bekerja sama membantu warga yang dievakuasi, terutama yang tidak membawa baju atau dokumen penting. Walau kewalahan dengan banyaknya warga dan hewan peliharaan yang butuh bantuan, tempat-tempat penampungan dan kantor pemadam kebakaran juga dibanjiri orang-orang yang ingin membantu. Sementara ini para pengelola minta donasi makanan dan barang dihentikan dan diganti dengan sumbangan uang. Sementara itu, penampungan hewan Pasadena Humane telah membantu lebih dari 350 hewan peliharaan yang tidak bisa dibawa ke tempat evakuasi. Jumlahnya terus bertambah. They had to have some place for their pets to go or else they weren't going. So to keep everybody safe, we said, you know, bring your pets to us. We will care for them like they're our own, like the way you would want them to be. And that way you can take care of yourself. You don't have to worry about your pets in this incredibly trying time. Donasi tidak hanya untuk sesama manusia, tapi juga hewan. It feels good to be here. It feels good to see everyone be so kind and to donate and be generous and of course support and uplift each other while we can. Dari Los Angeles, California, tim VOA. Usai jeda kita akan melihat tentang sekelompok masyarakat di Amerika Serikat yang mencoba menyelamatkan hewan-hewan korban akibat kebakaran di Los Angeles, California. Jadi tetap bersama kami di Tera News. Kembali Anda menyaksikan Tera News. Kebakaran hutan di sekitar Los Angeles, California menewaskan setidaknya 27 orang dan melahap 14.000 bangunan. Di tengah upaya pemadaman api, sejumlah kelompok masyarakat tampak berusaha menyelamatkan hewan peliharaan yang selamat dari kobaran api. Kuda-kuda ini telah direhabilitasi. Mereka meringis keras ketika bertemu para pemiliknya di Los Angeles Equestrian Center di Burbank, California.
Warga Altadena, Meredith McKenzie, membawa kudanya Dusty ke pusat berkuda tersebut setelah menerima kabar akan datangnya angin kuat dan karhutla di California Selatan. Before we even got the evacuation order, officially, our horses had already been hauled out. Horse people are not stupid about if there's fire coming, we're out before it starts, because once that smoke happens, the horses go nuts and go crazy. It's very hard to corral them. Langkah serupa juga diambil Catherine Armenta, yang dengan cepat beraksi ketika kebakaran Eaton terjadi di Altadena. And a lot of streets were shut down, so I couldn't get in immediately. But I saw my barn owner hauling horses out, so I jumped in the truck with her and helped her get some of the horses. Beberapa kilometer dari kebakaran Eaton, mobil-mobil yang dipenuhi dengan sumbangan untuk hewan peliharaan berjajar di Raymond Avenue saat warga Los Angeles mengantarkan makanan anjing dan lainnya ke penampungan hewan Pasadena Humane. Knowing that some folks have lost everything, we're going to be able to provide them with one less thing to worry about, and whether that's dog food or cat food or a dog bed, we'll have that here on hand for them when they need it. Pusat rehabilitasi hewan ini menerima 250 hewan peliharaan dalam 24 jam pertama karhutla. Kevin mengatakan pihaknya menerima hewan-hewan yang tersesat, terluka, menderita luka bakar, atau punya masalah pernapasan. So we're very lucky here in that we have an animal ICU, and we have some really great veterinarians and RVTs and vet techs who can basically spring into action and take care of any animal that might need it. Anjing, kucing, dan kuda bukanlah satu-satunya hewan yang dipulangkan selama perintah evakuasi. Para pemilik kelinci dan tempat perlindungan setempat mengirimkan hewan kesayangannya ke pusat sumber daya kelinci Bunny Love di North Hollywood, California. Put out the SOS and just let everyone know we're a resource center, so get your bunnies over here. Not charging or anything, just get your bunnies here, we don't care. Kebakaran hutan besar terjadi pada awal Januari di sekitar Los Angeles, California, di tengah situasi angin kencang. Upaya pemadaman karhutla masih terkendala dengan angin kencang, membuat helikopter pemadam susah untuk terbang. Saat ini 180.000 warga masih terkena perintah evakuasi. Banyak dari mereka yang menyelamatkan diri dengan membawa barang seadanya, tapi tidak membawa hewan peliharaan mereka. Dari Washington DC, saya Rio Tuasikal dan tim VOA. Teknologi kecerdasan buatan ditambah teknologi robotika terus dikembangkan untuk mengatasi beragam persoalan manusia, termasuk diantaranya masalah kesepian yang disebut pejabat kesehatan Amerika Serikat sebagai epidemi baru, dan pada saat ini muncul robot yang dapat membantu mengatasi kesepian ini. Penasaran seperti apa? Berikut liputan selengkapnya dari tim VOA. Sebuah robot interaktif bernama Romy buatan Mixi Inc. menjadi pemenang penghargaan inovasi untuk kategori robotika dalam pameran Akbar Electronic Consumer Electronic Show atau CES yang berlangsung di Las Vegas, negara bagian Nevada. Robot ini dirancang untuk mengatasi kesepian. In the morning, you can wake up and Romy will say, "Good morning." And when you're back from work, Romy will say, "Welcome home." Well, unlike a normal AI that might just answer a question, Romy will actually converse with you. So something like, "Romy, I got some bananas today. Wow, they look great. Let's eat them together." Romy saat ini baru tersedia di Jepang dan dijual dengan harga 90.000 yen atau sekitar 9 juta rupiah. Versi terbarunya baru akan dijual di Amerika Serikat sekitar Maret. Romy's actually been proven to help people who are more socially isolated, anxious, and lonely, because we worked with the local governments in Japan to bring Romy to nursing homes, and it's been very popular there. So hopefully we can help people out who are a bit more socially isolated. Survei oleh Asosiasi Psikiatri Amerika menunjukkan sedikitnya sepertiga warga dewasa mengaku mereka merasa kesepian sedikitnya sekali setiap minggu. Lalu sekitar 1/10 bahkan mengaku mereka merasa kesepian setiap harinya. Dan beragam survei terpisah menunjukkan kelompok usia paling rentan adalah warga lansia dan juga warga dewasa paling muda. Masih di CES, sebuah robot anjing dirancang untuk mengatasi tak hanya rasa kesepian, tapi juga gejala demensia pada lansia. Robot bernama Jenny ini diproduksi oleh Tombot, sebuah perusahaan yang bermarkas di negara bagian California. These puppies are designed to treat the behavioral and psychological symptoms of dementia
reduce the need for certain medications, including psychotropics. With traditional objects, most seniors don't care for them, maybe 1%. Research on robotic animals show they significantly outperform those traditional objects and have the added benefit of reducing pain and the need for pain medications. Kehadiran sejumlah robot untuk mengatasi kesepian ini mendapat respons positif dari pengunjung. Loneliness is the feeling of not having social contacts. You could be in a 500-bed facility or in a community of many, many people, and you could still be lonely if you don't have those social connections. In human psychology, that AI doll or robot might be able to do the trick and fill that hole. And if that can be done, that's a great thing. That's a win for everybody. Jenny dijual dengan harga $1.500 atau lebih dari 24 juta rupiah. Selain dijual langsung ke konsumen, produk ini juga disewakan ke institusi yang membutuhkan termasuk panti lansia. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Dan informasi tadi mengakhiri Tera News saat ini. Anda dapat saksikan kembali tayangan saat ini di YouTube channel kami Lentera TV Media dan website kami lentera.tv. Saya Catherine Ellison pamit undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa.